Alhamdulillah, pemirsa JTV, kita kembali di Ustaz Menjawab hari Jumat yang mulia ini. Tadi kami ada memberi sebuah teka-teki, Allah bukan, makhluk bukan. Silakan anda telepon menjawab pertanyaan kami. Juga boleh SMS. Ya, kalau benar nanti, alhamdulillah, kita sama-sama belajar. Kalau nanti ujung-ujungnya menjelang kita tutup acara ini tidak ada yang bisa menjawab, saya akan menjawab. Karena ilmu itu tidak boleh disembunyikan. Baik, pemirsa JTV, kita dengar dulu sebuah qasidah atau sebuah zikir yang akan disampaikan oleh Teungku Samsibar. Samsibar. Ya. Silakan Teungku Samsibar. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan mempersembahkan sebuah qasidah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keupeue takheun nyan untuk berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Maté-maté neueu geutanyoe maté, geutanyoe tacré tatinggai donya. Donya tatinggai neueu geutanyoe tawoe, keudeh u nanggroe nyang keukai baqa. Nyoe nanggroe donya neueu teumpat singgahan, akhirat taulan nyang keukai baqa. Taduek alam donya neueu dang-dang toreuoh, tamsé tapiôh yub kayée raya. Maté-maté neueu geutanyoe maté, geutanyoe tacré tatinggai donya. Donya tatinggai neueu geutanyoe tawoe, keudeh u nanggroe nyang keukai baqa. Nyoe nanggroe donya neueu teumpat singgahan, akhirat taulan nyang keukai baqa. Taduek alam donya neueu dang-dang toreuoh, tamsé tapiôh yub kayée raya. Hana jan that-that nyawöng ka putôh, ka tinggai tuboh hana lé guna. Jinoe yoh udeb ibadah beusungoh, bék rugoe tuboh han sakan guna. Yoh mantong watée ibadah beusungoh, yoh teuga tuboh bék boh-boh kada. Sigoe lom geuba u dalam lampôh, sigoe lom geuboh dalam keureundang. Takeubah lampôh neueu jicok lé wali, hareuta geubagi meujeumba-jeumba. Takeubah toko neueu geupeubloe barang, takeubah utang siksa lam keureundang. Takeubah moto neueu jinoe ka gom ék, inong nyang canték ka gob po atra. Takeubah karangan jeuet gob gunakan, phala lam kuburan meulipat ganda. Udeb lam donya neueu dang-dang toreuoh. Assalamualaikum. Ya, assalamualaikum, Teungku Bukhari, ya? Hana su gob, Pak. Hana su keunoe gob, Pak Amir? Oh, hana su keunoe na? Hah? Kiban? Ana peugah ju, Abah, inoe trang. Hah? Trang inoe, ana peugah ju. Oh, trang. Oh, inoe ka trang jih, oh. Nyoe ngon droeneuh deungon peumulia, Pak, tukang koran. Oh, Pak Bukhari, ya, kiban? Ya, ya. Ai, kan itu, ya, kan pertanyaan na tanyong, peue jawaban na? Ya. Kan Allah kan makhluk, ah. Oh, silakan, Bu. Lôn jaweueb nyan Al-Quran. Alhamdulillah. 100, Pak Bukhari. Ya, Al-Quran kan kalam jih, bukan makhluk, bukan Allah kan. Kalam Allah. Alhamdulillah. Allah berbicara di situ dalam Quran kan. Pak Bukhari. Ya. Teungoh-teungoh tajak ié di Lambuek apa? Gét, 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 gét. Kiban rasa tempe lé yo? Ha? Tempe kiban? Tempe hana tapeugét lé, kan piôh tempe. Oh, ya. Buka kupi lé kampung ikan Peunayong. Oh, meunan. Ya, ya, ya. Ka jeuet, terima kasih Pak Bukhari ya. Ah, ka jeuet lah, Pak. Ya, alhamdulillah. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjutkan. Pak Bukhari ka geuteupeue Quran, eh? Udeb lam donya nyoe dang-dang thô reuôh, tamsé tapiôh yum kayèe raya. Masa taudeb ibadah beusunggoh, bèk rugoe tuboh han sakan guna. Umu ka tuha, badan ka awoe, ingat rakan boh jipreh lé kubu. Jinoe nyang teuga ibadah beusunggoh, sigohlom rakan boh tatamong kubu. Meunyoe ka tamong kubu, pane na cerita lom. Iya, ka maté tu. Di dalam kubu siksa meubeugöt, talakée jak woe u dalam donya. Nyang tan amalan sabé geueungkôt, seudeh han bagoe di dalam kubu. Azeub nuraka keunan geupeutoe, masa lam nanggroe ibadah hana. Meunyoe na tinggai aneuk nyang saleh, pahala ka teupreh óh jimeudoá. Azeub nuraka langsong geupeuwéh, aneuk nyang saleh ka jimeudoá. Dalam kuburan pahala ka teupreh, siksa geupeuwéh aneuk meudoá. Nyan kheueh beumakna aneuk nyang saleh, jimeuseudeukah jitem meudoá. Ayah ngon po ma di dalam kubu, neupeuhu lampu jiôh bak bala. Nyan ban, jika geutanyoe na tatinggai aneuk-aneuk nyang saleh, maka bahagialah geutanyoe di dalam kubur. Ya, luar biasa. Terima kasih Teungku Syamsidar, ya. Syamsibar. Syamsibar, ya. Syamsibar, nyoe, dan Tuan Syamsibar. Nyoe kana gantoe media host. Ha? Jadi, insya Allah, kalau pemirsa Aceh TV rindu kepada syair-syair Aceh, insya Allah Teungku Syamsibar nyoe untuk taba lom. Ha, tayue baca syair-syair Aceh. Ha, ya. Ya, hebat lôn pikir suara pih göt, ha. Suara pih göt, ureueng pih mantong muda. Padit ka umu nyoe? Hana that terlalu muda, tapi karena umu lhèe ploh leubeh bacut lah. Oh, mantong muda lah, ha. Ha, mudah-mudahan menjadi pujangga terkenal, ha. Ya, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah menerimanya. Jadi, satu dah baca saboh teuk, eh. Dah baca saboh teuk. Ya, insya Allah. Pemirsa Aceh TV yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, memang kita ini makhluk yang lemah, makhluk yang akan mati, ya, berbeda dengan Khalik kita. Ya. Jadi Allah selalu hidup, ya. Oh, kita terima telepon dulu. Assalamualaikum. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngon soe, Pak? Ya, Ngoh Min, no. Oh, Ngoh Min, alhamdulillah. Di Lantemen Timur, silakan. Ya, betul. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam, Ngoh Min yang dari Nagan, ah? Ah, dari Aceh Jaya. Aceh Jaya, ban di Kalimantan, kan? Ah, nyoe kebetulan na di Banda Aceh, nyoe. Alhamdulillah, Ngoh Min, ya. Ya, jadi, Ustaz, kan nyoe masalah sifeut 20. Ya. Ah, meunyoe di geutanyoe di Aceh cit ka geupeunazam apa nyang wujud, qidam, baqa, kan? Ya. Ah, cuma lé ureueng meunazam na geukheun meunyoe han jeuet sifeut 20 ka lagèe piôh di dalam rimba. Ya. Ah, cuma ngon lôn keuneuk tanyong, Nyan le takalon babah nazam geupeugah di sinoe, watèe Nabi keuneuk wafeuet, tinggai Quran ngon seulaweuet geukheun. Padahai nyoe geutanyoe dikeue kon tinggai Quran ngon seulaweuet, tinggai Quran ngon hadis. Pakon jeuet lam nazam geukheun tinggai Quran ngon seulaweuet. Nyan soh ngon beutôi nyan, Ustaz. Ya. Nyoe kayém takheun kan meunyoe dalam hadis, watèe Nabi ka geubungka, geutinggai Al-Quran hadis, tapi dalam nazam tinggai Quran ngon seulaweuet. Iya, iya, iya. Jadi nyan tulông Ustaz jeuet tatupat na ureueng peugah nazam tatupat, bèk lé geukheun tinggai Quran ngon seulaweuet, bu tuléh. Iya. Tinggai Quran ngon hadis. Rasa meunan lé nyan, Ustaz. Ya, terima kasih, Ngoh Min, sahabat lôn tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamoe sigoe jak kuliah awai. Ya. Dan sering meurumpok di Mesjid Raya, ya. Ngoh Min, alhamdulillah, ureueng nyang geujak ba ofisial MTQ, kalau nggak salah ke mana? Kendari, ya? Ya, begitu, ya. Ya. Tentang yang ditinggalkan oleh Rasulullah, "Taraktu fikum amraini," ya. Ya. Kutinggalkan kepadamu dua pusaka, ya. Barang siapa berpegang teguh kepada duanya, ya, dijamin tidak akan sesat selama-lamanya, ya, yaitu Al-Quran dan sunnah Nabi, hadis, ya. Ya, betul. Jadi itulah pusaka dari Nabi, Al-Quran dan sunnah, ya. Ya, betul. Itu hadis sahih riwayat Bukhari, ya, dan Muslim. Kalau di nazam-nazam le geupeualeuek-aleuek, ban geupeualeuek-aleuek kadang-kadang hana beutôi, ya, salah. Itu wafeuet Nabi geutinggai Quran ngon seulaweuet, itu kan salah, ya. Seulaweuet memang bagian dari ajaran Islam juga. Meunoe, meunoe geumaksudkan. Nah, bacut. Jadi geumaksudkan tinggai Al-Quran dengan seulaweuet watèe hana lé Rasulullah, juga walaupun ka hana lé, tetap tameuseulaweuet kepada Rasulullah. Meunan nyang geumaksud di ureueng nyang meunazam nyoe. Cuma ladôm hana geupeugah secara jelas. Ya. Ya, ban. Walaupun Rasulullah ka hana lé, ka leupah geuwoe bak Allah, namun nyang peureulèe geuneuk peugah, bèk tuwoe seulaweuet kepada Rasulullah. Ya, betul. Ya, ban. Ada kemungkinan begitu, ya. Karena ureueng nyang hana meuseulaweuet kepada Rasulullah, maka kon umat gobnyan geupeugah. Ya, ban. Nah, cit, cuma yang jelas karena le hadis para ulama. Nah. Yang jelas, na seulaweuet-seulaweuet nyan atau, ya, nazam-nazam nyan nyang keliru. Ya. Contoh keliru jih, dalam syeuruga na moto PM toh tadi. Ya, ya. Padahai moto PM toh cuma di Aceh, kan? Ya, ya. Lé nyan na lom, kan? Betul. Bukit Tursina di nanggroe Yaman, tempat mainan Adam dan Hawa. Itu salah juga. Ya. Karena Bukit Tursina di Mesir, ya, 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 bukan di nanggroe Yaman, ya. Jadi, salah tapi tidak kita salahkan. Ya, ya. Karena pengarang-pengarang itu biasa orang awam, ya, yang tidak begitu luas wawasannya, ya. Miseue jih na syair lom, ya. Syahid di Husein, syahid di Husein nibak teungoh blang, syahid di Hasan di rumoh tangga. Itu memang belum salah. Ya, tetapi ketika Laila Majnun nyang tuba Hasan beungéh rayuan tipèe bak raja. Itu bodoh yang karang itu. Itu bodoh sekali yang karang cerita itu, ya. Kenapa bodoh? Laila Majnun itu tidak pernah diciptakan oleh Allah. Jadi yang betul Laila Mesin nyang tuba Hasan. Laila Majnun itu dongeng, seperti dongeng Indra Bangsawan, Indra Budiman. Iya, iya, iya. Orang yang tidak pernah ada. Dan Laila Majnun dalam novel itu dua orang. Laila yang cewek, ya, Majnun yang cowok. Sedangkan yang tuba Hasan itu istrinya, bukan orang lain. Ya? Ya, betul. Itu. Jadi, Ngoh Min, alhamdulillah ada kita orang-orang yang cerdas, kita perbaiki. Ya, ya. Kalau salah itu kita perbaiki, ya. Ya. Demikian Ngoh Min, mudah-mudahan kita sudah jawab. Yang betul di hadis sahih adalah Rasulullah meninggalkan, "Taraktu fikum amraini." Jadi, aku tinggalkan dua perkara, yang pertama Al-Quran dan yang kedua adalah hadis. Jadi, bukan seulaweuet, ya, gitu kan. Baik, pemirsa Aceh TV, kita minta ustaz kita untuk membaca satu judul lagi, terserah, silakan. Ya. Langsung aja, Ustaz. Ya. Langsung aja, tidak boleh lama-lama di Aceh TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn tuan baca jinoe Nabi 25. Ya, silakan. Nyoe nazam jameun nyang geukarang oleh para ulama. Ya. Jadi, meunyoe salah, nyoe kon salah ulôn tuan. Mungkin meunyoe salah bak lôn kheun, mungkin salah bak keutik. Langsung aja, coba. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Bandum Nabi beutaturi, wahé taulan, 25 nyang teuseubut dalam Al-Qur'an. Peurtama phon ulôn suson Nabi Adam, nyan kheueh intu, wahé teungku bandum insan. Nyang keudua, hai saudara, Nabi Idris, lam syeuruga dalam mata neutom Iblis. Ya, sebentar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan Tuanku. Tuanku Raja Cik Ini Abdia, silakan Tuanku. Nyoe na masalah bacut, Pak Ustaz. Ya. Nah, jadi lôn ureueng chik, inong agam ka meuninggai. Ya, ya. Jadi na tinggai pusaka bacut, na tanoh umong, na tanoh blang. Ya, ya. Jadi nyoe masalah pakriban nyoe, surat peuninggalan hana. Ya. Sedangkan jinoe nyang keu that aneuk keumuen dah inong, aneuk dari inong. Pakriban masalah nyoe tapeulaku, Ustaz? Ya. Nyoe lôn lakée meu'ah Tuanku peue Teungku? Pakriban? Teungku Raja, ya? Nyoe Teungku Raja Cut, ya? Ah, Teungku Raja Cut. Jadi masalah faraid, ya? Jadi, peue datang meunyoe wali padub meurumpok, Ustaz? Meunyoe wali, ya? Ya. Na aneuk agam, na aneuk inong. Lôn sidroe aneuk agam. Jadi, nyang peuet droe teuk nyan aneuk inong. Dua, peuet teuk aneuk inong? Ya. Limong droe mandum, ah? Limong droe, limong droe. Limong droe, ah. Tapi nyang keu that jinoe, nyang keu that jinoe Ustaz nyang peuet na aneuk dari aneuk inong jinoe nyang peuet keu that jinoe. Ha. Jadi, otomatis yang menjadi wali, amphon lé, Teungku yang menjadi wali, kan? Pakriban, Ustaz? Kan, wali laén ka hana meurumpok lé karena na Teungku nyang agam. Ya, beutôi. Ha. Ya, tapi nyang keu that jinoe aneuk keumuen, aneuk keumuen jih aneuk dari nyang inong. Oh, po, mantong udeb mak ka patah tutoe kiban? Ya, ka patah tutoe ka meuninggai mandum. Jadi, meunyoe taingat nyang ka patah tutoe ka hana meurumpok lé. Jadi, jinoe tinggal kasih sayang dari paman jih, dari amphon. Neujok keu awaknyan karena aneuk keumuen kon aneuk geutanyoe cit. Awaknyan akan disayang keu geutanyoe. Meunan lé amphon, tapi enteuk jeuet lewat telepon, ka iklan jinoe. Selamat, pemirsa, jangan ke mana-mana, kita kembali setelah jeda iklan berikut.